Le poète et la fleur. Saturnin est un poète qui, comme tous les poètes, aime les fleurs. Il lui arrive même de leur parler. Or, voici qu'un jour, alors qu'il est en train de dire des mots gentils à une pensée des Alpes fraîchement cueillie, il voit soudain des larmes perler sur les joues de la jolie fleurette. « Tu pleures parce que je t'ai cueillie ?» lui demande-t-il bouleversé. Il n'attend évidemment pas de réponse, car il sait très bien que les fleurs ne parlent pas. Et pourtant, il entend distinctement une petite voix lui dire « Non, ce n'est pas de tristesse que je pleure, mais de bonheur. Car il n'y a rien de plus beau au monde que les paroles de tendresse d'un poète. Et pourtant, j'en ai vu de belles choses dans ma courte vie. » Encouragée par Saturnin, la petite fleur se met alors à raconter. C'est au bord même du ruisseau où tu viens de me cueillir que je suis née. En ouvrant mes yeux, j'étais si émerveillée par la riante vie qui m'entourait que je me suis demandé « Suis-je vraiment réveillée ou est-ce que je rêve ?» J'avais du mal à comprendre ce qui m'arrivait. Alors, une de mes voisines qui me ressemblait comme une sœur m'a dit d'un ton moqueur « Te voilà enfin ? Eh bien, tu en as mis du temps pour éclore. » Mais je ne lui ai pas répondu. Je n'avais pas envie de parler. Je désirais seulement regarder, me remplir les yeux de ciel bleu, respirer les parfums de mes compagnes les autres fleurs et écouter les 1000 bruits de la nature. Ce jour-là et tous ceux qui ont suivi ont été pour moi autant de jours de fête. Le ruisseau du matin au soir et du soir au matin me chantait sa douce chanson. Les modulations des oiseaux, aussi variées et colorées que leur plumage, me charmaient à chaque heure. Et le vent s'amusait à me bercer de jour comme de nuit. Quant aux amis, j'en avais de toutes sortes. La truite frétillante, le crapaud aux grands yeux rêveurs, la libellule volante en rase-motte, l'escargot que j'aurais sans doute aimé plus s'il avait bavé un peu moins, et bien d'autres encore. En particulier, une autre fleur pour qui j'éprouvais une tendre amitié. Certes, nous étions éloignés l'une de l'autre, mais peu nous importait. Nous nous regardions en silence et notre bonheur était parfait. Hélas, un jour, je n'ai plus vu à travers les hautes gerbes qui me dépassaient à présent d'une tête ma fleur préférée. Le fermier l'avait fauchée le matin même. Ce jour-là fut le plus triste de ma vie. Dès lors, la terre me parut triste et vide. J'étais plutôt encore jeune et pourtant je me sentais subitement vieillir, fanée. Avec un petit pincement au cœur, je songeais de plus en plus au passé. Au temps où j'aimais comme on n'aime qu'une fois, et à l'époque des joies éphémères qui ne reviennent plus. Et j'étais justement plongée une fois de plus dans ces souvenirs quand tu as étendu ta main vers moi pour me cueillir. Oui, je t'en voulais d'abord, mais quand tu t'es mis à me parler, à me dire des mots gentils, je t'ai pardonné. Maintenant, je vais pouvoir quitter cette vie sans regret, car je sais qu'au moins toi tu te souviendras de mon passage sur terre. Mon souvenir, après les confidences que je viens de te faire, survivra pour toujours dans ton cœur. Ayant dit cela, la petite pensée des Alpes se tait et sombre dans un profond sommeil dont elle ne se réveille plus. De peur qu'on se moque de lui, Saturnin n'ose raconter à personne l'incroyable histoire de la petite fleur qui lui a parlé. Mais il conserve précieusement sa pensée des Alpes dans son grand livre de poèmes où il a écrit sur elle la plus belle de ses poésies.